Rumornan riba kaya ku tin diferente malkontento na e direktiva di AVB. Dos hende a entregá nan retiro i tin rumor ku un di tres kisas tambe ta evaluando pa entregá su retiro. Nos a kombersá ku señor Randolph Laclé, presidente di AVB, ku ta konta nos mas kiko ta e situashon pa lokual ta e direktiva di AVB. Nos kolega Gita, miembro di bestuur, a e oportunidat pa bai Hulanda. Pa su carera profesional y tambe pa su yu cu hay oportunidad pa bay hunga na Hulanda. Conforme nos reglamento e momento ey ora e tin cu entrega su retiro como miembro di directiva. Y esey el a anuncia tambe. Y e siman aki ta colega Howard Hart cu a informa nos cu na e momento aki pa diferente compromisonan cu e tin e no por sigui fungi como directiva. Y el a anuncia tambe ora cu e ta prefera di pone su stoel available, el a entrega su retiro. Cual ta algo normal, sa pasa den AVB, ora bo tin sea pa situacionnan familiar of trabou etcetera, cu bo no por continua e ora bo ta informa bestuur cu ta entrega e puesto cu nan tin den directiva. No tin nada ora di un malcontento over un rapport financiero, tur esaki ta rumornan falso? Bon, ami no por bisa pa tur hende ken ta kontento òf ken no ta kontento. Semper bo tin hende ku ta malkontento pa diferente motibu. Ami no sa di tur hende kon nan ta sinti. Lokual si mi por bisa ta ku en bèrdat e relato finansiero e ta kla, el a wòrdu geòrder tur kos. Ta keda na bestuur pa aprob'é. Ta tin algun pregunta riba dje, di kual Pa algun miembro di bestuur ta ke algun informashon mas i de kual nos a reuní tambe, tanto ku e auditor komo ku nos a reuní tambe ku e kaskomisi i pa asina tòg pronto pone bèk riba mesa pa wòrdu tratá. E situashon aki di rapòrt finansiero ta nesesario naturalmente pa asina aki por hasi sierto desaroyonan den futbòl ku kisas ku sosten di lokual ta fondonan di FIFA si mi no ta herá. Bon, e ta asina aki preferiblemente si ku bo ta up to date ku tur kos, nos tin par di aña kaba ta bai atrasá, segun mi hopi aña kaba si. Pero na e momento aki e no ta afecta e operacion di AVB como federacion. FIFA ta na altura di e situacion. Nos ta den contacto cu nan. Nan mes tin contacto tambe cu tanto e auditor como nos kascommissie tambe, dus nan sa e situacion. No ta asina kinan cu e situacion financieramente ta den un problema. AVB e situacion ta bisa gezond den e sentido nan cu nos tin nos fondonan ainda pone un banda ku nos tin pa risibí dje aña aki ainda. Dus esei ta cover ainda pa basta tempu tòg pa nos por manehá nos finansas. I nan bo ta mira tambe no ku AVB nos ta paga e premio kampionato, nos ta kla pa drai kampionato, nos selekshonnan ta biaha, nos ta hasi nos weganan. Dus e banda ei e situashon ta sólido. No tin un di tres persona ku kisas por a tende òf yega na oido ku tambe tin un malkontento i ku kisas Lo retirá of a retirá caba of a of ta evaluando pa retirá di directiva? Bon, no kena bisa mi, pero ya si tin un persona wak ke no ta obligatorio pa bo ta den directiva, un hende ku no ta sinti ku e lo por ta miembro di directiva pa equis motibo semper tin derecho di entrega su retiro, no? Ya kiko ta e otro be ku señor ta kere ku ta motivando e e retironan aki? Señor ta bisa ku ta motibonan personal, hendenan ta bayendo afó, etcetera, pero e ta mustra ku tin algo ta robes of ta gewoon un proceso natural di lokual ta AVB? Bon, mi ta kere si tin algo otro nan tin ku informá, no? Ami ta bai riba informashon ku nan ta duna mi. Ya. Pa awor no tin ningun duda òf nada ku kisas ta kousando esaki? No. De lokual ta informashon ku nan a duna, esei ta lokual tin ofisialmente. Ya. I pa lokual ta rapòrtnan finansiero di otro klupnan, por a tuma nota ku un klup poko tempu pasá a keda kla ku uno ta logrando konkretisá tur e rapòrtnan aki, ku ta naturalmente yega na na AVB mes komo federashon. Sí, mi a wak e presentashon, mi ta hopi kontento, mi ta felisitá nan ku ku a tuma inisiativa di perkurá p'esei, ta algu ku nos ta atmirá, e esfuerso ku nan ta hasiendo, solamente tin un diferensia entre un relato finansiero i un audit, esei ta e diferensia ku tin, pero sigur sigur ta algu di aploudí i mi ta sigur tin mas klup lo sigui ehèmpel. Ken awor aki lo tuma over e vakaturanan ku a habri? Kon e proseso ei ta bai pa apuntá un miembro nobo den direktiva? Bon, esei ta lokual nos ta bezig kuné awor. Konforme e reglamento lo mester bin un reunion general ekstraordinario pa asina por yena e dos vakaturanan den direktiva. A fiha un fecha kaba òf esei ta ainda prematuro? No, na e momento nos no a fiha fecha ainda. Pero pa awor ki AVB ta keda naturalmente estable? Sí, ke mene trabounan ta sigui. Nos tin e staf ta na pidi trabou, tur hende ta preparando pa kampionato. Dus trabounan ta sigui. Esei no ta no ta afektá e trabounan ku ta andando akinan den AVB. Naturalmente nos ta pendiente pa mira kiko ta bai ta e siguiente desaroyonan, mira ken mas lo entrega su retiro di. Arubaanse Voetbal Bond. Ami ta Marco Espinosa pa 24ora.com. Nos ta e prome den noticia.